Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Raisi wahe jamhuri ngudjihundrao makati yanu harumwa ziara za hazi ho Ndzuwani. Mahala nikao harenge funvu harumwa hafla rasmi ya utsamia mashini ya udodjuse mizigo harumwa eporo ya Mtsamudu, ndrongoo ikao ya usahilisha zehazi za warumishi wa iho poro ya Mtsamudu Ndzuwani. Dinarzad Yusuf ngurinikao maelezo zaidi. Ye asubuhi ya yaho waini furaha na raha de yaka harumwa ye bandari ya matwaifa Ahmed Abdallah Abderemane, ha mtsamilio kirasmi we markabu Al Hifadh 2. Rais Azali Assoumani ne sirikali yahe wapashie markabu Al Hifadh 2 ini ili hundru ufanya djeribu baharini. Takdiran dakika 30 ya hulauziwa harimwa ye bahari. Ha mnasaba unu pvufanyishiha mahafali harimwa ye bandari ya matwaifa. Hutuba ntsanu de zatekeleziwa harimwa litrengwe lini na uzo zika zinyamilia de ifaida ya imarkabu morde inu. Zimali zaharimishiha pvani zini za wa Komori. Upvande wangina uraisi asindrindria de amani na upvwahano iKomori idjiparao. Mwambeni ka ngasi mahala mbao Canal de Mozambique. Une zone stratégique d'une importance inégale. Ade sha tsunga wazungu wazingare Maore watwandza wa impuli. Hale basi ile gashi la kaulo Moyen-Orient lenda harumwa Europe, likapvira mahala mbao Canal de Suez. Halafu Jamal Abdel Nasser hadja apvo hadja kaumana nao habaya. Basi ile gashi likaudja Afrique du Sud ile heya harumwa Canal de Mozambique ile wasulu Europe. Yapvo wandrondza hikima. Wahantsi ke ezadjiri djana, mkini hazidjiri maudu. Pvanga yapvo narikana mbao solution ya pvili. Pvanga ngasi harumwa mahala muhimu. Pvanga nge lazimu sisi pvatsu ricapitaliser e mahala rilio yapvo. Ze échanges za dunia pia ngazipvirao harumwa Canal de Mozambique. Mahafali ini ika irengewa fuvu nena maraya haiba na bashasha de zaka harimwa ye bandari ya matwaifa Ahmed Abdallah Abderemane. Ye komisaria ya twaifa yaho mrwaliano ha pvwadzima ne wizara yaho ulezi wa twaifa wazungulia harumwa mabavu mendji yahe lesiwa la Ngazidja mfumtsanu inu ili uyeneza zana za udjihifadhwi no mtsangaya wahe Covid-19. Mariam Ali Ridhwa na Ahmada Mbaraka waka hadhwir, maelezo pvwadzima na Sofia Hassani. Omsaanda unu ufanyiwao ne komisaria yaho usawa ili uwana no uwade wa Covid-19 wandisa harumwa omdji wa Bwenyindi harumwa itsandra ha Mavu. Baanda yapvo, izamu idjiliya ilikoli mshindzi ya sirikali ya Mdjwaezi harumwa Embude. Nawo wahondrana na msaanda wa rithili 5 za gel hydroalcoolique, zana za udjihifadhwi wo uso, zibambua na sabuni ya uhose mihono. Kazidjaziya pvanu, ye madhwamana wahe komisaria yaho usawa wadjitekeleza harumwa elikoli ya Saint-Benoît iliyo pvo Nyamawi, ili uwasaidiya zana za udjihifadhwi wadjau no uwade wa Covid-19. Elikoli ya Shezani pvayo ngiyo mengoni mwe majumba ya msomo yahondrana no msaanda unu. Ye madhwamana waheze likoli zinu, washukuriya ye anzma ndjema ikao ndo yarengwa ne komisariya yaho usawa, pvwadzima ne madhwamana waho msomo. Yika shwabaha pvo hao dju, waeleha ze taabu ikao ndo wahundranao nizo harumwa ye majumba ya msomo yahao. Wa leo hakika ngamina furaha nyindji, oparisa uka zindrongoo zinu zidja, ani ritsoka wana ha mihono miruvu, sha leo yinu baada zi concrétiséwa zidja ngari ruzikomeyao kaya zirinika ze shabaha za uwana ne coronavirus. Apvo ngiapvo rohoni hangu, ntsina ndrongoo zindji tsotsi furaha ndruvu, de ilo rohoni hangu, hapvo yaka leo, rinikwa izana zoshinda zirihifadhwi sino wana rilo sinao. Apvo handani ndo onesa ye furaha ikao ketsina mpaka, uhusu ye initiative inu, haukaya inu furaha ionesao yaukana wo unono waho wana nguo harumwa ye miyo yaho wanadamu wontsi. Ye misaada inu idjo wakati wa lazimu, hapvo yaka ze likoli zibwe miwango, rangu ye tarehi 14 ya septembre. No hwesheleza yaukana, ye madhwamana wahe komisariya yaho usawa, kwadjaziya pvanu, likoli zasaya ngazidjo hundrana ne misaada inu. Omredjei likoli ha ukamilisha omwaha wa msomo 2019, 2020, nguona muhula wa mwezi na ngepasao ze hadhari zontsi za utriniya baho mtsangayo ye coronavirus zirengeshehe harumwa ye majumba ya msomo. Ama zitanabahilwa ya ukaya wana walo harumwa maha ntsini mwa 10 ngwataabihao ho mkazo ze masque hapvo watsoshinda uheza ze mfiya. Na ulawana na Mohamed Yassine, na Mohamed Said Yassine, twabibu wa wana watiti, yaani pédiatre, nguoneso ya ukaya owana wahe zumba za maternelle na primaire, ketsu lazimu wakaze ze masque, eka ngazi wahudhuruo harumwa omhezo ze mfiya. Narimwishiliye. Ibidi udunge ze recommandations zahe le kungumanyo kuu la duniani la OMS. Donc, ngapvo recommandations zilo ukana owana walona un âge inférieur ya 11 ans, wana wao ngebidiyo ye port de masque idiscutewa. Donc, wao ngwa distinguer ukana owana walona 6 à 11 ans, ngwadjo djuwa wa porter masque, sha surtout wandru washinde waone ukana est-ce que wana wanu ngwadjo utiliser port de masque, parce que ngapvo namna ya est-ce que ngwadjo ukaza, ngwadjo hutowa, est-ce que, mana ngapvo namna ya hutowa, wana wanu ngebidi wake ngwa sous surveillance, wakati lo ukana ngapvo difficulté ya usage yahe ze masque zinu. Owana watiti, wadjo djuwa warumilwa ze masque chirurgicales. Eka ye besoin ngiyo, surtout wana walo ma hospitalisés. Eka ngwaona hama ngwaona maladie, wadjo djuwa wa porter, eka ngwaona ngwa suspecté o, au eka ngwaona nga suspecté covid, ngwa isolé malahoni, wadjo warumia. Sinon, ye ze masque normales zinu zambwao grand public, za tissu, wadjo djuwa warumilwa zo. Itarehi 13 waswili tarehi 17 ya leo inu, ye wizara yahe swiha ihundrana na wandru wararu wa nyumeni wazingarwa ne covid-19, ikao wanu waundriha Ngazidja. Ihundrana wajau na wandru wararu wa nyumeni wapvona Ngazidja. Huzidisha ze namna zontsi za udjiebusa no mtsangayo wahe coronavirus, yo wajibu ili udjihifadhwi kabla ya uhifadhwi wasaya, hapvo yaka kairi ukadimia raha na uzihira. Ye madhwamana wahe Ascobef, shama lishuhulihanao no mkayondo wahe lidaho, waonesa ye mfumone yapvira ya uka omniko pvandza wa uzazi kautsina madhwara itsokao yontsi. Hau tsaha rihundrane na maelezo zaidi, watsasi habari wa ORTC wapvire ho Ascobef ili wonana na mdzima mwengoni mwe madhwamana na Samia Abdourazak hatekeleza he namna inu. Omplanisho ketsina bei ya mahususi. Hene mndru ya balighi, ulo udjo djuwa uzaya, nge ahaku ya planishe. Kapvatsi ndrongoo zimziyao ya tsi planishe. Kapvatsi madhara itsokao yontsi. Ngwahipvandza hene dalao, hene dalao ni hana ze effets secondaires zahazo. Sha imana ramba uka malalao yanu, yo katsina madhara, ndo uka harumwa wandru mungu shinda na shinda warumie malalao, uka kana tamu. Ono, uka kana tamu. Donc, pvahaya effets za malalao ikao, kangari nuka mndru le dalao, si umwambia ka urenge hundru ze tamu zinu, lazima redjee. Hali handani wandru wadotria mipira ya idoka na tiji waka watsanu, sita. Donc, kawatria ka mndru nguto, yumkini hamba neneva, wandru watowa ze nne ndzima kakihoni, sha pvasa ngasina tiji ndzima, ngetsungu trilwa. Donc, apvo ne heli yatrilwa, apvo ngedjo ketsutawa zo ne zambapvo. Yo djuwa mtrini ha itrinihwa ni uneneva, wandru watabia ho itowa, sha ho itowa mwana uparisa. Pvasa yawa ye taarifa habari ya munasaba wa sherehi ya usiku wa ile shirika Bolloré, le shirika la Moroni Terminal, litra hazi ndziani za urekebesha embawa ya uzalisa yeho lapitali El Maarouf, ili zihazi zido fanyishiha ha namna ndjema zaidi. Hazi inu warumishi wa ile shirika linu la Moroni Terminal wajitekeleza ha ubaliya omsaada wahao ili hunga muhono ya anzima inu. Badria Said Omar ne mapicha ya Mustafa Abubakar. Etarehi 17 ya septembre, unu ndo usiku ikao owandru wahe le shama la Bolloré wohusherehi. He shabaha shinu ye Moroni Terminal yo usaidia mahalani hwindji. Omwaha unu, idjitoleya ha urekebesha e maternité ya Moroni. Kwari wonana nao, waramba ko pvanu pvwa watabishao, isikitishao, nde maternité. Maternité ikao wadzadze hatru, wanashe hatru, wana hatru, wadjodja pvo wazaliye, kamwe ngapvendze apvo yo wadjibu, riro mhono yapvo, si Moroni Terminal, ha usaidia nele shirika ilo, ridje rione izo ridjoshinda rifanye. Rikaudja ndani ripvuwe karo yakaya pvo, rihulekeza miwango ikaimenyeha, kaivundziha, rikauishange, madirisha de même. Opvahanu ha uzaliya, mndru ngukuzalwa pvala, ulangu hontsiwa pvala ngone mwananya, ndrongoo ikausikitisha. Donc, rono kaya, risépare le fuko ilo, rwasaidia frigo, ya ukaya ido conserver damu. Hauka sisi, haina mwaha, ke lapitali El Maarouf ngetsahwao don du sang, si udja ritowa. Wandru hazo ka tayari, wadje watowe ze damu zahao. Sha leo rono kaya, ze damu rezitowa, ngazidjo hufaka kapvatsi mba wandru zi conserver. Ye madhwamana wahe maternité watoso anzima hama nda inu na ngwaparao haina mndru udjoshinda asaidiye ye lopitali. C'est une très grande initiative. Inu anzima ndjema na ye udjoshinda nadje yasaidiye. Ribua ye milango, ili haina mndru tsoka yontsi udjoshinda yasaidiye yadjitekeleze. Nous, on a été très contentes. Ele shirika la Moroni Terminal losaidia mahala hwindji, na sherehi hama nda inu, tsi zindru djina zopanga mahafali mendji hama nda inu rambao marathon. Mwonano waka unyamiliya djumwa zihusianao ne sharia she matangazo wendeleya hunu Moroni, hadhwiri mwa madhwamana wahe matangazo nane wahe CMPA. Emadhumuni ndo utsaha watrangazadji habari ware matso ha mara ya saya, enukta ya sharia nyumeni uhusu ematangazo ili wo mjarada wahao kabla ya ukao yeleshewa emawakala. Amma eza tanabahilwa omjarada ikao ndo wa pvahare mahutadjio yaho watrangazadji, tsi ndo waeleho harumwa mkontsi. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar wende na utsasi habari, maelezo pvwadzima na Salima Ahamada. Ye sharia shahe matangazo ndo shaka sababu yaho monano unu, watsanganya ye madhwamana wahe CMPA, watrangazadji, nane waziri yadhwamanishiwa ye matangazo. Eza tanabahilwa, ndo uka ye mahutadjio yaandzihwa harimwa wo mjarada no watrangazadji, tsi ndo waeleshiwa owaka hadhwiri harimwa wo monano unu. Hazinu, owatrangazadji ngwadjiuzisao, anda hupvi ndiho mjarada wahao wapvehwa. Hwenda harimwa ye atelier, rende ribaliya zila projet zahatru, sha hwenda pvala, rende rinikiwa projet zindru djina ni président wahe CMPA. Projet ikao nde projet ya mwando raka ranikiwayo, ikao ikana nukta zindji, ikao rikauona ukana ngazi rwariyao ya nafasi ya waho watrangazadji, rishangaya, sha déjà risa rende harimwa ye hazi, rionesa wandru wakahendesa mkontsi ukana sharia shinu ngisho na nukta zindji pvanu ikao karitsuona maslaha, sha ndo ukana ye ma expert waka warengwa yapvo, riwanika ze nukta muhimu ikao ngaridemandeo zimodifielwa, wazirenge en compte, ngwendo wangaliye sharia, waendjeze, wamodifie, warudi wadje waripare, rende rangaliye namna yafanyishiha, ekaya ngari shidungana ne namna rakahandza, weka kashidjadungana, ili ridebate usiku wa saya. Mkontsi mdrwadjina ngodjo ufanyiwa ili utwaliya na uramatso le suala lahe sharia shaho watrangazadji, ikao ngwashilindao hakuu. Ye wizara yadhwaminishiwa le bundo lahe ntsi ha pvwadzima ne gendarmerie ya twaifa watraha zindziani randzi ne mfumtsanu inu ya ukaza zampa harumwa eziraru za yemeni ya Moroni za uruhusu ze taxi zifanyao hazi Itsandra zidokana pvahanu za uhima ha ulindia emabiriya wahazo ha tafsiri ya usahilisha endziya ya hwenda Volovolo. Na rienshe mapicha ya Salim Zarkashi, maelezo pvwadzima na Sofiati Ibrahim. Ye shiwandza shinu shidjihundrawo karibu ne rond-point ya Yemenia. Shitsauziwa ne wizara yadhwaminishiwa le bundo, shikaye ndo mahalani ye magari ya Itsandra ya djuu yadjo ulindia ye mabiriya yahao. Zinu tartibu, za utowa omsadjadja harumwa eshindo sha Volovolo, na wadjau, emaraiya wahe Itsandra ya Dju wakena mahala mahususu ya upashiliya. Ye wizara yahe lebundo ne hifadhwi ya gendarmerie, ikaza zampa ho mahalani hunu ili utartibisha emazofera. Tsibahi, wahantsi ya uka emagari yala harumwa endziya ya El Maarouf hwendeleya Said Mahmoud nde yadjo upvira ho mahalani hunu, ili usahilisha uwazunguliyao he mindru harumwa eshindo sha Volovolo. Rikaza bari zilo yapvo ili zitsahilishe enamna ya upvira. Parce que ritanabahi mndru kaya, ye mndru ikao ngwa El Maarouf, le gari langu El Maarouf, dja Volovolo, dja El Menia. Lidja li croiser ugari langu El Menia usa El Maarouf, nge tabisha mndru ikao ngwa Volovolo. Esharia sha nyumeni sha heze ndziya shiamrisha pvwakaye mapano ya uongoza emazofera owakati wabidi wapvire no wakati waladhimu waziyi. Na hunu, emapano yakaya harumwa ezentsanantsa zaheze pare zaho mdji wa entsi Moroni yaminyiwa. Hahandza ridjuwe ze anzima emadhwamana walo nizo ili uyaredjeza, Waziri Mohamed Daoudou haonesa he namna inu. Ngarendeleao ne taarifa habari ha undjia harumwa omva wahe siasa, ili unese uka mwandzishi jimla wahe janibu ya siasa yambwao APCI, Djuma Said Abdallah, hapara watrangazadji habari harumwa monano ye mfumnne inu ho mdjini Ikoni, ili wonesa ya ukaya emakati yanu ye janibu ya siasa inu ngedjiunganyao ne mashama ya siasa 21 yashangiriao ye siasa mshindzi yahe daula uhusu ye maendeleo usoni yahe Komori. Ahmed Abdallah Husseini na Ibrahim Kababou waka hadhwir, Hilalidine Benchek harumwa maelezo zaidi. Le suala maalum la kabaoni, laka lapanga emajadiliano ya matrangazo yanu, emadhwamana wanu wakahudja warasmishe hosoni mwa le twaifa la Komori, ya uka ye janibu ya siasa yahao ngayendao yadjiunganye ne ze janibu 21 ziungao mhono ye entsi yatrendelwa ni Azali Assoumani. Harumwa mva wasaya, wasisindria ndrondrondro ya uka ngwahutadjiyao ze janibu za siasa zontsi zilamuhe, ziwangarie, ili washinde waunge mhono emaendeleo usoni yahe ntsi. Harumwa nukutwa yasaya, le suala lahe zitrendwa za upeu za kifudjari zifanyiwao emdrumshe no wana, emadhwamana wa siasa wanu walihabili hadjikuu hosoni mwa owatrangazadji. Ika udja rionese ukaya ye APC, pvanu kedjazimiha. Ngiyo. Niyo ngesharikianao neze parti 21, ikao ndo zapanga e mouvance présidentielle, ndingo AMP, ikao e AMP iyo nde yahantsi e rais wahe daula leo, Colonel Azali Assoumani, wadjau yahantsi ma gouverneur wararu walio harumwa ezisiwa. Donc, wapvo nge bahatishao yonese kaya ngiyo yapvo, raha kaitsina fikira nyindji djitsoka uyontsi. Kana nukutwa yahe wandru ikao ngwangamizao emaesha yaho wana. Baada ndo mkazo kifu waho mkontsi unu, baina yahao no watrangazadji, emasampanga ya siasa waka watayarisha emajadiliano yanu, wapara hadjikuu wo ushababi waunge mhono ze faliki za siasa zatrilwa ndziani ne madhwamana walo no usukani wendesao ye daula leo, ili ye ntsi idjo ubasauha harumwa maendeleo usoni, ndzia nkuu ya hushashiza wo ubure na hunika djirima wo mbasauho wahe mashirika pvantsi dju. Assa Faidine Mdzima, mwengoni mwa wapvandzi warenga funvu harumwa mashindano ya muziki yaandaliwa ne Comores Telecom Nyora, emakati yanu ngudjihundrao harumwa lesiwa la Mwali, mahalani ikao ndo yazaliwa, harengwa ha sheo na sheulila no wakazi wahe lesiwa linu, ili wonesa ya uka ngwaungao mhono na wonesa ye furaha walo nayo usoni mwe mwana hao, ikao ngudjihundrao ho beyani harumwa mashindano dja yanu. Hadisati Ali Tamu na Chan Mohamed El Amine waka hadhwir. Harumwa eshiwandza sha avion sha Bandar Salam, wanadamu wengi wapangiha naye wadjema zahe ili shirika la Comores Telecom, wandzani wahe ni naye wandru wamshangiriyao, walao harumwa ezi ntsanantsa ze shisiwa ile udja umlahiki. Assar Faidine, ikao nge mengoni mwa makandida walio harumwa mashindano ya uhedza ya nyora, inu nde mara ya handa ajitekelezao harumwa ishisiwa shahe rangu ahandisa uhedza harumwa mashindano ya nyora. Na waye arengwa ha ufumbatro harumwa ishiwandza sha avion sha Bandar Salam. Rangu ulawa aéroport, ha uvirilia harumwa umra wa Mbwangoma, cortège ya magari na meto wambinga Assar Faidine harumwa umuji wa hezi wa Fumbuni. Assar Faidine, shababi mhedzaji wa maha 21, bavuni hahe mhedzaji Zub Mars, ande na uvoshelea marahaba wa Mwali ha ujimlifu wao, nena iwandru wamshangiriao harumwa imbwana inu. Inu journée libwa vangu dju, puisque tsakuwa tandi ya ukamba wa Mwali watsonrenga qualité, même si niko kezi ari mba ngwana nguvu, ngwa très courage et tout. Mais tsako linda hangu mba watsonrenga namna inu wantukuze morde ilo wantukuza wami ne wadjema zangu fresh. Franchement, zinitouche quoi. Zinitouche mboshe marahaba, du coup, amio djama wa hairi ukamba washinde wa ileo mba leo tsifanya zinu. Un jour ngo wadjoka miwa djafanya zilibwa vrana zinu. Ngiromba ya ukamba izi résultats izo ziraka zakoma, puisque ngiratandio zi résultats samedi, ngironesa ukamba udjama wanonesa oleo, waonesa harumwa izi résultats zangu, wanda voter pour wami. Rike pvamodja djelo nrenga pvamodja leo, parce que leo tsirengwa mauri mfaume Mwali, or que tsaparo djona ivaleur yangu Mwali leo tsiono, franchement, ingia rohoni ketsi. Mhedzaji inu aonesa uwezo wahe na utaalamu wahe, ndrongo yatsongesa angia harumwa ilibaki ya la pvili la imashindano ya nyora, ha ushindana na wahedzaji 12 walawa harumwa imasiwa ya Komori. Ulawana na ili djimbo la Faraha la Les Anges, Tsipara la Zub Mars, na ili djimbo la Marraine la Dadju, Assar Faidine ajibidza wa wamshangiriao, nena wa wakotowa izi nkosa. Itsongesa angia harumwa ilibaki ya la pvili la imashindano ya nyora. Nde udjua ya uka, mashindano ya nyora yanu yatulwa ndziani na imbawa ya mawasiliano ya Tartib, ha msharikiano na ili shirika la Comores Telecom, ha ushangirizi wa iradio na itelevizio ya twaifa ORTC. Barnamaji ingiao harumwa umhumbiso iwahedzaji wa Komori ili wabasauwe imbawa inu. Haundjia harumwa ze habari zo pvondze, Raza Adil na Aslam Khan, wanazidjana waili wahe ntsi ya Hindi, ngwendeleao ne misomo ya juu yahao harumwa jamhuri ya kinantsi ya Shina, ha namna ndjema ha mipango na barnamaji zaandaliwa ha undro. Iwa Ethiopie wabadili mapesa yakarumishiha harumwa ntsi inu baada maha 23, na yanu mabadiliho ya raru yahe mapesa iho Ethiopie harumwa maha 43. Mohamed Mwinyali ngurifanyiliyo upvenuzi wa matso. Wanu mashababi waili wa asuli za kihindi na ngwendeleao na masomo ya juu ya utwabibu oharumwa ijamhuri ya kinantsi ya Shini. Ne misomo yahao ngendeleao he namna ya lazimu, ha ukaya ngwao harumwa likoli ikao ze ndrongoo zontsi zitsanganya. Na ulawana nao ye lugha yahe jamhuri ya kinantsi ya Shini kaitsi izingiri, madame misomo ngendeleao he lugha ya Kingereza, haini pvahanu wajihundrao ngwashindo waelewana no wananyao wa iho Shini. Rirenge pvandza la maha 3 uhundra maha 4, hotriya ndziani barnamaji yahusu ye misomo yaho wadjeni hunu Shini. Ye masharutwi yontsi yakamiliha, ye misomo yandisa. Mafundi wadjeni wendji walawa harumwa ntsi mbali na mbali ngwasomesao oharumwa likoli nkuu za iho Shini. Na randzi lo mwaha wa 2002, Azim Inaya ikao wo ifundi wa misomo ya kitwabibu wa asuli za Kipakistani, ngudjihundro iho Shini ili usomesa outwabibu harumwa ye madrasa owana wanu wasomeao. Ye maesha yaho wanazioni ngayo ya nafasi heze daraja za misomo, nao wahimiliwa ili washinde wasome ndro pvetsina zizingiri. Na fundi Azim Inaya, harumwa owanazioni yawasomesa, wendji harumwao owakati unu ngwarumishihao harumwa lapitali nkuu harumwa ntsi mbali na mbali za ulemengu. Na fundi Azim Inaya wajau, hajitole ya msinadi ili udunga ana kwa ana ye maesha yaho wanazioni wanu, randzi upande wa misomo, uja ye maesha kawaida ya ulala na ulamba hindru, na uwashangiria ili washinde wafuzu. Ye azma ya utriya mapesa ya nyumeni yo harumwa entsi ya Ethiopie, linu suala ikao ye sirikali walirenge mihononi msinadi na ulawana ne madhwamana wa kisirikali, ngwajo utunda ha ukweli ye daraja ye mapesa yanu yajo uzungulia, ngwajo uwana hali kadhalika no ubosi wa wane wajau ne majasusi ikao wazoweya utunga mapesa ya widzi. Ze biye za nyumeni zinu zitungwa ha namna ikao ngaidjoka ya ndziro, ho mndru zishenkeza yatunge mfano mwizo ha ndziya za widzi. Ye anzima inu, e maraiya wa Ethiopie wadjibiwa niyo kabisa, hapvo waelewa ukaya o wakati unu, e shindro sha biashara sha iho Ethiopie ngashilahikiyo mapesa ya nyumeni. Na pvanu na mezi miraru, ye madhwamana wa Ethiopie wakubaliana wadja ukaya ngebidiyo ye mapesa ya aswili yabadiliwa yontsi ili ulatsa haini zibwata na makri za utungadji wa mapesa ya widzi. Ye kiasi yahe ze biye zatungwa ngazilinganao ne akiba yahe ntsi. Ye maha mili ya mwiso inu, ye majasusi wakana shwabaha, sha utriya msadjadja oharumwa ye mapesa. Ndo udjuwa ukaya ye banki nkuu ya Ethiopie o wakati unu, le suala linu walirenge mihononi ndrondrondro na ulawana ne madhwamana wahe banki inu, inu namna ya upanga maudu ndjema yahe akiba ya mapesa yahe ntsi ya Ethiopie, inu ye kifarantsa yambwao économie financière. Ngamfikiriya ukaya ye zadjiri zinu, zinu ngazinikao uwezo wa nyumeni ye ze hazi zahe banki. Tsidjohandza wakati wa utriya ye mapesa ya nyumeni yanu oharumwa ye biashara utsikaye mle. Na pvanu wangalizi ndo rakaukaza kifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu, zaribakia lesumbushiryani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC. Marahaba mendji, ustahamili pvwadzima nasi, ahsantu. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.